filli ko ya ga ni komu seren ŋa do komu bure. A to komu seren de bire be a ga na ɲi falle koyin duna, i ga jonkoyini katta lahara. Malaikanu yanqana katte kum malaikanu yosonu ku ga norono antini kiye ɲagen. I do timlinŋu na yanqa i di giri aljanna, timlinŋu ɲaana ke ŋa. I do kasanku na yanqa i di giri aljanna. فيجلسون منه مد البصر. I na taxu yaxe wori ye me laɲaraya. Ken di ma kalla malaika na yanqa ke yonki a na daga ga bagandini no waye sufata ma bane ken mumini yonki ɲa, ken silami yonki ɲa. Ma yonki ke galli a ga na bogu. Anti yaxe texe da wuɲe ɲaana kalle malaika kitte ŋa na kini kum malaikanu beni do kun kasanku yanqi di giri aljanna. A do kun timlinŋu kundi na yonki ke i na re. I do ke yonki na sege kammun ŋa. I ga na di kampeti fanan polla xeŋi na kotu malaikanu beni ga no i na ti ko xani. Ke yonki kunda do ke timlinŋe a ga nimisi wesente xeeri ko xani. I na ta kata fulana, kata fulana remmen ŋa ni. I na maxankutu, maxankutu suru be ni ga ni ke silami, ke Alla mbatta na i gilli dunaya. Kata fulana fay ke da ke ɲanten ŋa ni kata misiden ŋa. Kata fulana fay ke da ga miskina ni ŋa gi yigandini. Kata fulana fay ke de a ya na ke, a ya na ke gille maxankutu suru ŋi yi ko ŋi ga kaman. Kammun polla xenna wuɲa kaman da ŋa na ro kampeti fana ke noxon ŋa. A na daga na jofe kampeti fillandi ke, ke ŋa alhala bane yan. A na jofe kampeti sikkandi ma ga jofe kampeti ɲerundin kamma Alla na ti. Xadi yillande katti ɲiɲe ŋa bawo na ndi ke ɲa ko ndi ke ɲa safa nanti منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Nanda hadamarenmen nanda taga bakka ke ɲiɲiya. Kadhalika a ga na karoni yillandini katta ke ɲiɲiya, lahara kota gille bakka ke ɲiɲiya.